Chini Bangladesh o tongnai Tiprasarokni kok din dini kwmai tongo. Riya Tripura na Barman? Tripura. Riya ত্রিপুরা। আচ্ছা, রিয়া ত্রিপুরা, তোমাদের এই যে নিজস্ব ককবরক ভাষা আছে, এই ভাষা কি স্কুলে পড়ানো হয়? হ্যাঁ, তুমি বাসায় কিভাবে কথা বলো? আমি বাসায় এরকম বাংলা ভাষায় কথা বলি, আমাগো ভাষায় বেশি বলি না। Haikhe norok jotono sio chini Tiprasarok Bangladesh o bo kwbangmano tongo. A jaga bo thansa khe tongwi nijini mani kok Kokborokno salaiwi tonglaio. Bangladesh ni Khagrachari yang Chittagong Hill Tract phasing khe chini Tiprasarok teisa bangkugo tei Kokborok kokno jotono salai tonglaio. Haikhe norok o jagao nukna omo khe Komila. O jagani borokrokno tabuk bwskangni generation cherairok Kokborok mansukya. Amoni bagwino Kokborok kokno teibo kuchuk sakao twlangnani bagwi bwskangni generation o Kokborok manriwi Kokborok kokno rokha khlai narwknani bagwi a jagani borokrok teibo chaitoklai tonglaio. অনেক দিনের স্বপ্ন ছিল আমার, একটা স্কুল যদি করতে পারতাম, একটা স্কুলে যদি সমস্ত ছেলে মেয়েদেরকে আমি শিক্ষা দিতে পারতাম ককবরক। পূর্বপুরুষরা আমাদেরকে শিখিয়ে না গেলে আমরা তো আর শিখতে পারবো না, শিখে উঠতে পারবো না। কোত্থেকে শিখবো? নিজের প্রচেষ্টায় কোনো রকম ভাষাটা ধরে রাখছি। সেই সুদূর ককবরক ভাষা কি, এটাই আমার ছেলেমেয়েরা এখনো বোঝে না। ককবরক ভাষাটা কি, এটাই ছেলেমেয়েরা বোঝে না। কক অর্থ কথা, কক অর্থ কথা, বরক অর্থ মানুষ। ককবরক অর্থাৎ মানুষের ভাষা। Amono a jagani Tiprasarok mani kok Kokborokno rokha khlai narwknani bagwi rwngnogo Kokborok porinani chaitoklai tonglaio. Tai a jagao a school o je Kokborok manya chwrairokno bwtwi khe Kokborok phwrwngman amo chaitoklai tonglaio kamini borokrok. Haikhe a jagao Tiprasarok songkha kom phano nijini mani kok Kokborokno rokha khlai narwknani bagwi chaitoklai tonglaio. Haikhe Bangladesh ni kwbangma borokrokno chini yang Tripura, India ni borokrok bai jogajog khe tonglaio. Haikhe amono chaitokmung tongna nangnai chini joto Tiprasaroknino je chini mani kok Kokborokno je tabuk phainai generation kunu karonwi phano kok sanani rwngya wngwi tongkha khe bono bahai khe phwrwngwi chwng taisa chini Kokborokno kuchuk sakao tisaiman amo se ma nainai. Aro no ani nok, salburum kwtal sa kasao aro, abono khani kami. Bangladesh ni Kumila, Chittagong Hill Tract, yang Sylhet, Noakhali, Khagrachari, Bandarban o jagao chini Tiprasarok kwbangma songkhano tongo. Haikhe borok bo chaitoklai tonglaio, chwng Bangladesh ni TSF rok Kokborok kokno kuchuk sakao tisanani bagwi chaitoklai tonglaimani chwng amo bo nugo. Haikhe khulumkha norokno, tinini video o jagao no paikha, norok o video no chwngkhe like khlai di tei comment khlai sadi norok bo jagani o video no nai tong. Je chini Tiprasarok swngcharo je jaga phano tongthung chwng joto thansa da wngna nang. Amo norok comment ni bisingtwi khe sahadi. Tini video amsukno norok o video no amsukhe share khaidi, amsukhe share khaidi. Je swngcharo jesa haktor jesa haste o phano tongthung chini Tiprasani jagao o video sogwina twi. Amsukno hambai.